Musica Buongiorno a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Allora, questo è un video particolare E allora, ho visto, non è il solito video dove faccio gameplay e cose Oggi ho provato a fare qualcosa di diverso E abbiamo visto un video americano E credo sia una challenge Ho provato a farla pure io, è uscito quest'anno, è uscita E niente, mi sono un po' divertito così Spero vi piaccia e... Gostatevi il video, va? Vai, rivesti la Allora, now, we gon' do the basic step To the left Take it back now, y'all One hop this time Right foot, less stunk Left foot, less stunk Chano chat, real smooth Turn it out Now it's time to get funky To the right now To the left Take it back now, y'all One hop this time One hop this time Right foot two stomp Left foot two stomp Slide to the left Slide to the right Criss-crawl Criss-crawl Cha-cha, real smooth Turn it out Now it's time to get both I gotta stop I gotta stop I gotta stop